Oke bos. Halo, assalamualaikum bosku. Di sini saya mau ini bos, nanam mame sapute. Jadi ini saya dulu itu nyangkok sekitar 30-40 pohon. Cuma beberapa pohon batang yang saya cangkok itu patah ya. Karena angin besar, patah. Sebenarnya dia sudah ada ini calon buah mame sapute. Ini yang jenis Madana. Akarnya belum begitu banyak, tapi coba mau saya tanam di polybag nantinya. Siapa tahu tetap hidup, kalau mati ya udahlah. Ini Madana, ini calon buah, ini calon akar, itu bosku. Nanti coba kita tanam di polybag. Oke bosku, ikuti terus. Assalamualaikum. Oke bosku, bos, ini plastiknya nggak usah kita lepas. Ini saya lubangi gini. Kalau memang ada akar, nantinya biar dia keluar lewat sini bos. Biarkan aja. Ini kita nggak tahu nantinya hidup atau enggak juga. Media tetap dengan tanah asli, tanpa campuran. Pastinya tanah subur bos, saya ambil dari kebun. Kita sisakan 3 aja bos, biar nggak besar. 4 kali. Daun bisa kita habiskan, bisa juga tidak, tapi nanti tetap ada rontok. Jadi bosku jangan kurang dan jangan takut bosku. Oke bos, tetap singkup bosku.
Assalamualaikum.